Biz seni bu civardaki tüm Türkmenlerin lideri olarak biliriz. Yok. Bu koku savaşı kaybedenlerin kokusu. Bu koku ceset kokusu. Turgut Alp. Turgut Alp namında bir yiğit. İmdiden Harmankaya Tekfuru'yla niza tutuşmuş. Bizde sığınan pek mühimdir Osman Bey. Bala Hatun'la Gonca Hatun konuşurlarken işittim. Bala Hatun gebeymiş. Gebe mi? Yoksa biz yanlış mı biliriz? Dostumu da, düşmanımı da kendim seçerim. Kiminle dost, kiminle düşman kalacağımı da.